A Derwyddon ar rediad da yn erbyn y Met. Ashton, braidd yn bring Smith i mewn. Ac Michael Jones yn arbed. Mae'r Met yn galw am gicor smotyn, ond cyfle gwych i Sam Snaith. Elliot Evans, lle o'i flanau, cyfle i droi, ond gwaith da gan Kershaw yn y lle cynta. Tacl hwyr gan Bowler, ni chwarae mantais, gwaith da gan Hugh Jones. Piskorski, bel yn cael ei gadael at James Davies. Davies yn torri tu mewn ar ei drod dde, a mae'n ergyd dda. Mae'n arbediad gan Alto yn y gol. Alto sy'n ymestyn i fraich ac yn arbed y myfyrwyr. Kershaw i lwybr Piskorski. Dyma Jordan Evans yn ergydio! Gyffyrddiad cynta yn y gêm. Yr eilydd Jordan Evans ac ergyd nerthol trod chwith. A rhaid i Alto fod yn effro. Mae'r Derwyddon yn gwneud yn dda ar hyn y bryd, yn edrych yn gadarn, yn drefnus. Dyma Lewis ar rediad, Spencer tu allan iddo fe'n dewis y bas at Smith. Smith hanner cyfle, ar ei dro'r chwith! O! Yr ergyd isiel yn cael ei harbed pan Michael Jones yn y gol. Elliot Evans mewn at y postyn agosa. Neb yn dod ar draws Michael Jones. A dim problem i'r Derwyddon. O, nawr te. Cic rydd wedi dyfarnu gan Hugh Jones yn erbyn Michael Jones. Drama ar y stadiwm King Coed. Yr arwydd gan Hugh Jones, cic anuniongyrchol fydd hon, y captain McCarthy. Pawb o'r Derwyddon ar y linell. Mae'n ei tharo hi, ac mae mewn, ac fe fydd hi'n cael ei ganiatáu. Gan ei bod hi wedi gwyro, oddi ar un o amddiffynwyr Derwyddon Cefn. Cartwright, mynd at y postyn pella. Mae'n beniad lawr, a dwi ddim wedi croesi'r llinell. Oedd hi'n groesiad hyfryd gan Iwan Cartwright at Nathan Peat i beniad yn taro'r bar, ond ddim yn croesi'r llinell. Hugh, mae penderfyniad dadleuol wedi costi'n ddrud i chi heddiw. Beth mae Michael Jones wedi gweithio chi ddigwyddodd? Wel, da ni wedi gweld am ond dweud mae'n gorwedd ar y bêl, heb di defnyddio i ddwylo. Dwi wedi siarad efo'r dyfanwr, mae'n dweud mae under control o'r bêl, ond rhaid ni gweld beth i'r rheoled. Nhw sy'n cael talu'r pres i wneud o, so falle bod o'n iawn. Ond dydyn ni ddim cweit yn siŵr ar y funud, ond mae pawb yn meddwl yn un peth, ond os maen nhw'n iawn, ond os dydi o ddim, rhaid i rhywbeth digwydd rwan. Yeah, I think if you start to use the referee's excuses, then it becomes a bit of a problem. Both sets of players need to do their own jobs first. The referee's made a decision. Whether it's right or wrong, he's given it, and you have to accept it. Kyle's been quite cute, smashed at their wall. If it goes straight in, it's no goal. But he's made it look for the deflection, and he's been quite clever with that. So we take it, and more importantly for me was the clean sheet.